pingouins, incapables de voler, mais ils sont à la nage plus rapides que les requins. Vivent en communauté, mais leur vie durant, ils restent fidèles à une seule partenaire. La baleine est le plus grand animal au monde. Elle pèse 100 tonnes. Elle peut manger 2 tonnes de crevettes par jour et peut plonger à 200 mètres de profondeur, rester 45 minutes sans respirer, ses poumons lui permettant d'emmagasiner 3000 litres d'air. Le nouveau-né ne sait pas qu'étant baleine, il doit respirer hors de l'eau. Alors sa mère et une autre baleine plongent à côté de lui, l'enserrent entre elles et le remontent à la surface pour lui apprendre à respirer. Une mère baleine prend soin de son petit et ne l'abandonne pas, même en cas de danger. C'est pour cela que les baleiniers harponnent l'enfant baleine, sachant que sa mère viendra le défendre et sera une proie facile. Le plus grand, le plus extraordinaire, le plus doux, le plus amoureux, le plus persécuté des animaux. C'est ici, à Puerto Piramides, en Patagonie, que depuis toujours les baleines franches reviennent pour s'accoupler. Écoutez bien. Cette musique, c'est le chant d'amour des baleines. Généreuse, la grande baleine qui a découvert un banc de krill dont elle se nourrit émet des infrasons qui, se propageant sous l'eau, informent à des centaines de kilomètres les autres baleines afin qu'elles viennent partager sa découverte.
Toutes les nuits, à l'heure où le monde devient songe, il se produit à l'intérieur de l'âme humaine un étrange envol. Nous avons tous volé dans nos songes. D'un coup d'aile, les flamands qui avaient rallié l'Amérique du Sud reviennent en Afrique, au pays du lion. Dans la savane, rien n'est sûr, sauf la peur.
Le buffle, l'animal le plus dangereux d'Afrique. Il charge en groupe et piétine l'adversaire. Son seul ennemi, le lion. Jour et nuit, les lionnes attentives protègent les petits et défendent la nourriture contre les voleurs charognards, hyènes et vautours. Colère du lion. Parfois la hyène voleuse paye de sa vie. Le lion, roi des animaux, puissant et souverain, qui dans l'imaginaire de l'homme est l'incarnation même du pouvoir, doit, dans la réalité de la savane, se battre pour chasser et pour défendre constamment son territoire et sa vie.
n'y a pas d'heure tranquille pour le roi fauve. L'éveil est son règne. L'alternance est sa loi. L'ennemi, c'est l'autre lion. Parfois son fils. Deux jeunes mâles dans une bataille à l'arme blanche contre le vieux lion dominant. Thank you.
sauvage et beau. Les animaux, nos plus anciens compagnons des songes. Le plus haut dans l'art, ce n'est ni de faire rire, ni de faire pleurer, ni de vous mettre en rut ou en fureur, mais d'agir à la façon de la nature, c'est-à-dire de faire rêver. Gustave Flaubert. Thank you.